Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. August ni 25 tlawngkai ni khat zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Mara le MDF an kap aw lala. MRO CDF Matupi in ralhrang vekin mino pawl an kaih ruangah kan dokal a si, tiin Matupi Pa Pha in thu an suah. Kali peng ah hmunram nortu Kawl ralhrang pawl ni 10 sung an rak donak ah ralhrang mithi ruak pathum an sar ih nung ih kaihmi le ralthuam hremhrei ṭhenkhat an long. CNDF ralbawi Salai Henry Lalrohlu cu kan thlah sal zo, tiin CDF Hualngo in an sim. Ralhrang 20 tlun an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CDF Mara le MDF an kap aw lala. Chin ramkulh Thantlang peng Mara tlangtluan ah CDF Mara le MDF karlak doawknak suak lala ih MDF lam cu AA in an bawm, tiah CDF Mara ṭuanvo neitu cun a sim. Tini sun August ni 23 sun nazi 1 hrawngah Thantlang peng Ngaphaipi khua kiangah CC sungtel CDF Mara le CB sungtel MDF pawl karlak kah awknak suak lala. MDF le AA ṭangtlang in CDF Mara an do bor ih do awknak sosang tuk, tiah CDF Mara ṭuanvo neitu cun a sim. Tuisun ah nasa tein kan kap aw, Mara mi veve kan kap aw lala timi hi ningzahthlak ngaingai a si. Mara mi veve kan kap aw lala timi hi ningzahthlak ngaingai a si. Asinain tu ahcun Mara mi veve si nawn loin CDF Mara le MDF AA karlak buainak a cang zo. MDF le AA ṭangtlang in in do bor ih kan headquarter tiang laksak in tum ruangah kan kilawk a ṭul ve. August thla sung lawng hmanah tuini thawn cun ṭum hnih kan kap aw thlang. August ni 1 ah kan kap aw zo ih MDF le AA lam thi le hliamtuar an um. CDF Mara ralkap pakhat in hriamhma a ngah ve. Tuini do awknak cu thuhla kan thei fiang hrih lo ih thi le hliamtuar an um le um lo khal kan fiah thei hrih lo, tiah CDF Mara ṭuanvo neitu cun a sim. MDF ṭuanvo neitu cun kan dung thlakhat luan hrawng ihsin kanmah in dinpitu khua ṭhenkhat ah mipi pawl ih dilnak vekin ukawknak fehpi dingah Sawming tlangtluan kan ra lut. Cumi cu CDF Mara pawl in kan hmunpi la dingin an ra in ti ih media ihsin a phunphun in thangsiat. Cuih tlunah ralvek rori in tuah ṭum hnih rori hmunram in rak nor. Mani kan do awknak tlai cu kan security vekin a langte kan umnak Fartlang khua kiang ih kan camp pakhat mipum 60 rual lai thawn hmunram in rak nor ruangah mah le mah hum aw in kan rak kap. An tuarnak tuk a si men thei, dung an sip hngal. Kan theih cin ah CDF Mara lam ihsin Lailengpi mi pakhat, Ngaphaite khuami pakhat le Senthang mi pakhat tiin minung pathum an thi ih panga paruk hrawng in hriamhma an tuar thu hmunram um pawl hnen in kan thei. Tu vekin ZZLMS pawl an tel ve ruangah kan ralrin tuk a ṭul. A hlan ih ramri camp in laksak ṭum khalah an rak tel dah zo. Tui ṭum khalah an tel lala an ti ih thungai a si ahcun kannih lam khal in a ṭul dan vekin kan thungrul ding, tiah MDF ṭuanvo neitu cun a sim. Chin ralkap veve karlak ih thil cangmi an sungthu pawl ah AA kan tel ve lo. CNA kap duh ngaingai sehla an hmunpi kan la thluh zo ding. Thantlang peng sung do awknak pawl khalah MDF lamah kan tel lo a si, tiin AA thupuangtu Khai Tuk Kha in a sim. Thanglam Laitlang ih do awknak pawl ah CNA milai pawl in sumpai hawlnak ah MDF lamah AA an tel tiin mipi an bum ringring ih AA lam in August ni 11 ni ah an dinhmun an rel suak ve zo. Kannih ULA AA cun Chin hriamkai buainak pawl ah kan tel lo lawlaw a si. Chin unauza CB pawl AA in kan bomnak cu Chin ramkulh sungih ralkap kawngsil dawisuak thluh thei dingin duhsaknak thawn thinlung thiangten bawm kan si. Chin hriamkai buainak ah rak tel ve in CNA do duh taktak sehla hmun dangah tel ṭul loin CNA hmunpi kap men ding kan si, tiah AA thupuangtu Khai Tuk Kha cun mipi theihternak a nei. MRO CDF Matupi in ralhrang vekin mino pawl an kaih ruangah kan dokal a si, tiin Matupi Pa Pha in thu an suah. CC sungtel Matupi peng mipi acozah in ukawknak an fehpinak khuate pawl ah MRO CDF Matupi in ralkap ṭuan dingin ralhrang vek cekcin mino pawl an kaih ruangah mipi ukhruaitu pawl kom in kan dokal a si, tiin August ni 22 ni ah thu an suah. MRO CDF Matupi lam in ralkap ṭuannak ding thupek thawn pehpar aw in official in thusuah an tuah lo nain Ralkap ṭuan dingin mino pawl an kai rero ruangah mipi tam tuk raltlan in an um tiah khuami pawl hnenin kan thei. Tlawngta nauhak pawl siseh, mino pawl khal khua ah an um ngam nawn lo ih harsa zetin hramlak ah an tlan. Cun kum 40 hnuai lam pacang note pawl khal an nufa pawl tanin hmun himnak ah an tlan thluh ve ih an nupi fanau in harsatnak a phunphun an tong. Cutin an tlan thluh ruangah an nupi pawl an hro ih tlawnginn pawl khal anmah ṭih ah an khar thluh. Curuangah Chinland Council in a rual ih an tuah tummi camibuai khal a tlai phah thluh ding tiah CC sungtel Matupi peng mipi acozah sungtel mi pakhat in Zalen Media a sim. Tufang hi Matupi peng ah ukawknak hnaṭuan pawl zianghman an fehpi thei nawn lo ih fimzirnak, harhdamnak le ukawknak lam ziangkim colh thluh a si tiah CC sungtel Matupi peng mipi acozah in an sim. MRO CDF Matupi hin an control ram lawng si loin CC control ram sung khuate pawl khalah ramri lan in ṭanhmun an rak khuar ih check gate an tuah. Chinland Council control ram sung ih kum kim lo mino pawl, tlawngta nauhak pawl, zirtu siasiamah pawl le kum 40 hnuai lam pacang note pawl cu an duhthlannak tel loin ralkap ih an lak ruangah tlawnginn pawl an khar. Kum upa lam le rualban lo pawl hmun himnak ah an tlan. Khuasungmi pawl ṭih le thlaphang in an tuah tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Kali peng ah hmunram nortu Kawl ralhrang pawl ni 10 sung an rak donak ah ralhrang mithi ruak pathum an sar ih nung ih kaihmi le ralthuam hriamhrei ṭhenkhat an long. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng sungah ralkap thazaang tam zet thawn hmunram nor ih ra lut pawl cu tualsung hriamkai pawl thawn ni 10 sung rori nasa zetin an kap aw ih Kawl ralhrang mithi ruak pathum le an ralthuam hriamhrei ṭhenkhat an lon ngah tlunah nung ih kaihmi khal an nei. Ralhrang mithi pawl lakah ralkap mithar ih an lakmi Gorkha miphun tam zet thi le hliamtuar an um tiah NUG hnuai ih PDF pawl cun mizan August ni 24 ah khan tlangthannak an nei. August ni 6 ihsin ni 15 tiang ni 10 sung rori Kali peng Nansawngpu khua kiangkap tluan ah do awknak suakmi a si ih ralhrang lam hi Brigade 10 ihsin Major Tan Min Thai, Captain Thun Lin Tu le Brigade 10 hnuai Battalion 363 ihsin Captain Win Min Sui kaihhruai tiin mipum 120 lenglo cun hmunram an rak normi a si. Nehsawh zetin tualsung hriamkai pawl in an rak do thei ih mithi le hriamtuar an tam. Nung in pakhat an kai ngah ih do awknak thuhla pawl zinzoinak an neih tikah an duh lo na cing ih ralkap mithar ah an lakmi Gorkha miphun mithi an tam tiin an sim. Hi ṭum do awknak ah tualsung hriamkai lam ihsin Kali District PDF Battalion 4, Kali LDF, Kaliwa PDF, Minkim PDF, PDF Zoland Drone Team ti pawl an ṭanrual thu an thusuahmi sungah an tarlang. Do awknak ah Kawl ralhrang kut sung ihsin MG42 meithal zun khat, BA100 meithal zun khat, MA4 meithal zun khat, MAE meithal zun hnih, MA1 meithal zun khat, MA3 meithal zun hnih, G3 meithal zun khat, MG42 meithal pi zun hnih, GPG mu nga, cerek bawm 24, 40 mm bawm 12, 7.62 cerek 1903, 5.56 cerek 1389, 14 mei panga, 84 mm hriamhreipi zun khat, 81 mm hriamhreipi zun khat, inaka bawm pakhat, cerek kham thei helmet pakhat ti pawl ralthuam hriamhrei a phunphun an long ngah. Hiti vekin mipi ralkap ṭangrual pawl in nehsawh zet ih Kawl ralhrang an rak do thei ruangah Kali khuapi sung veng ṭhenkhat cu Kawl ralhrang pawl in kilhimnak lam hngetkhoh zetin an fehpi ih Kali le Tidim karlak, Kali le Kankaw karlak, Kali le Ziazacu karlak lamzin ti pawl an phit thluh. Rallam thu ah tiar aw cia ṭhepṭhep in an um. Lepanchawng khua kiangkap lam khalah hriamhreipi nasa zetin an kap rero, tiah tualsungmi pawl ih reldan vekin thei a si. CNDF ralbawi Salai Henry Lalrohlu cu kan thlah sal zo, tiin CDF Hualngo in an sim. CDF Hualngo in an kaihmi CNO CNDF Assistant Secretary Salai Henry Lalrohlu cu August ni 24 sun hnu nazi 2 hrawngah kan thlah sal zo, tiah CDF Hualngo ṭuanvo neitu in Chin World Media a sim. CDF Hualngo ṭuanvo neitu cun CNO CNDF ih Assistant Secretary Salai Henry Lalrohlu cu mani sun hnu nazi 2 hrawngah khan CDF Hualngo in hruaitu pawl le pastor pawl kan sawm ih a nupi le a pa ko in ṭha tein kan thlah sal. Tui kan thlahmi Henry Lalrohlu cu doawknak sungih kan kaih ngahmi a si lo nain kan hmunram thlingthla dingih a ra luh lai ah kan kaih ngahmi a si. Curuangah ralkaih dan vekin kan fehpi lo ih mai unau karlak ah remnak um dingin ṭha tein kan thlah sal, tiah Chin World Media a sim. Kan dung July ni 2 ihsi khan India Myanmar ramri Falam peng Rihkhawdar ah CNO, CNDF le CNA CDF Hualngo pawl karlak kap hnih kah-awknak suak ih culai ah CDF Hualngo ralkap pali le tualsungmi pakhat CNDF lam in an kai. Tucun kan kut sungah CNO, CNDF thawn pehpar aw in an ralkap siseh zohman an um nawn lo. Kan dung zarh hnih lam khalah CNO bawmtu pawl khal kan ko khawm ih thusuhnak kan nei ṭheh in kan thlah kir thluh sal. Asinain kan do lai an kaihmi kan ralkap pali le Vanlalawma cu an kai ringring lai ih an suah theinak ding hrang kap hnih hruaitu pawl biakawknak an nei rero lai, tiah CDF Hualngo ṭuanvo neitu cun sim bet. Chin ramkulh Falam peng ah hrambun in ṭhalpau dothlengnak ah ralhrang do rerotu CNO, CNDF cu CB sungtel an si ih CDF Hualngo pawl cu CNA kaihhruaimi Chinland Council sungtel an si. Ralhrang 20 tlun an thi. Tanintai ramṭhen Ṭawai peng Tingkanṭung khua doawknak ah ralhrang lam ihsin minung 20 lenglo an thi ih mawṭaw pakhat an urkang thei, tiah Duraka Kulam ṭuanvo neitu in a sim. August ni 21 zinglam nazi 5 hrawng ihsi thokin Ṭawai peng Tingkanṭung khua ah mipi ralkap pawl in a ṭum thumnak ralhrang pawl an va kap sal ih kap hnih doawknak nazi 12 hrawng an rei. Hi ṭum doawknak ah ralhrang lam ihsin minung 20 lenglo an thi ih ralthuam phurtu mawṭaw pakhat an urkang thei. Cuih tlunah ralhrang pawl hnenin MA1 meithal zun khat, cerek bawm 12, ihnaka bawm panga, kutden bawm panga le thilri pawl an lo ngah. Tu hi Tingkanṭung khua ah hmunram nor ralhrang pawl hmainor thei loin an hrantang. Doawknak suah lai ah ralhrang pawl in drone in an zoh hmaisa ih KAW jet fighter hmangin bawm paruk an thlak, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Tanintai ramṭhen sungah ralkap kawngsil in vanzam hmangin bawm an thlak thei ringring ruangah mipi pawl dinhmun in fimkhur tein um cio dingah an theihter. Hi raldonak cu DNLA ih Duraka Kulam, Ṭawai People Liberation Force, Eden Hmu, Black Leopard, Bilung Guerrilla Force, Drona Battalion, Company 7 le DEF pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.